Gushyarira bimeria mache chi generator chi solar panel amone chi machine cyo gukenura mache nkwaga bari gi swimming pool na kugisibya nkone bara malyogo yo gukenura mache asumu cyo busongo Davison Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirira Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Wanjumurigaria Wensoko TV, karibu sana ye nemesa ya mayakuru Wensoko chinsa isato biyamona soko choregeta seni kiago Wensoko TV nche nkuru kwa Clinton Ndigi karansa banoke nkomanye asenchira yobo ikarone mesa ya mayakuru Wensoko chinsa isato asobo tukoboiga we 15 na gatatu mutinyo we 11 mwaka yiga bwe chiri bubere 25 achakira bona. Mono mwancho murigari atoko chakana robotiro kubwati ase omu MCA we wodi ya Masibi omoske Christopher Onsaga nikobono aikiwa ase ekigambero gya Kisi bosyo bomo na chebi na John Yariki abo ase hasoerwa hasama mocho yokongaina abantu na kubariana ni achibesa ase oborimo buna nigo haraire bose nigo aranyarko bagakwanika kumuiro mwana Mildred Gakonge asense ya Canada obongaindiri obo nikobono bwiretera kwegwa chibesa chiribu ememo 53 na isato ni chiminye hamo ni chibesa shilingi chiribu 52 korende tacha wikirania eireyo unagotuma nyumuri kito Wycliffe Orenge Magega yo mwe musibe wodi ya Masibi omoske Christopher Onsaga kubeko byara bwigoro napa busobo butuki ono litikulia rero niganyaka bagaga kiwase kigambiro gya Kisi asama machabere yoko bangaina eliko baliana ni abasubati babere asiri tamelyo gachi ishiringi chiribu emye 53 na isato chimya inye egati chitariki 10 omotinyo kabere omwaka wa 2022 amana chitariki 19 omotinyo motangani omwaka wa 2023 abo asa mongene tabuna nachiko makonyo mwana ya Mildred Gakonge ojia asense ya Canada. Christopher umeshtakiwa na kosa la kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu kinyume na sheria. Maelezo ni kuwa kati ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022 na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika mahali hapa Chulikani nchi ya Kenya kwa nia ya kulaghai kupokea kutoka kwa Mary Gachi shilingi 13,400 kumdanganya kwa ungesaidia msichana wake Mildred Gakonge kumpeleka nchi ya Canada. Kwa unajua ni uongo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hiyo tariki 14 omotinyo kane omwaka wa 2023 asatamanyekanetie imensi ya Kenya nigo Onsaga amongenete Caroline Gakonge eleko mura kishiringi chiriwe 52 asobongenele buna nigo arache komwera Mildred Gakonge asensi ya Canada. Ndio udanganyifu kinyume na sheria. Maelezo ni kwa tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 katika nchi ya Kenya ukiwa na nia ya kulaghai ulipokea kutoka kwa Caroline Gakonge shilingi 70,000 kumdanganya kwa ungesaidia msichana wake Mildred Gakonge kumpeleka nchi ya Canada, kitu ambacho kilikuwa ni uongo. Ni kweli ama si kweli? Onsaga bono ni gabe goto biara sama machayo na gwikibwa busyo bweke gambero gya Kisi busibo muna chebi na John Yariki prosecutor Kiota Sokelo ni gasababu na Onsaga tabasa kwegwe bond ekiagara ni gabo watama machambange ayo amubwatarantie asubonganire bunobwo nonyana asabali abange batara mosoera. For the reason that right now as we speak we have received so many complaints concerning the accused person for related offenses of obtaining money by false pretenses.
nyina bo ni Wilkins Ochoki oyoro mwakili oye ameralia yona kwa tabuna no bwene bwa yakwegwa ebonde ekiagera ni garo mwe MCA na igona kana iria gendere ko bakorera abamenyi be ward Nyamasibi emirimo. The accused, Your Honor, is a member of County Assembly whose offices are 100 meters from his home. He wants to work beautifully every day so that he is not a fly to the ceiling. Omuna chebina John Nyariki ni ganchirana na mangana abonsi abokorende ni gamwa ebondi echiribu emyeyemo amone cash bill echiringi chiribu M50 abo asekini ekyokira chikotegererwa abuya asitariki 12 omutinyo 12 omwaka wa 2025. They ought to be investigated and charges preferred against the accused. As for this matter, based on the charges on record, the accused is granted a bond of 100,000 shillings with one surety or a cash bill of 50,000 shillings with one contract person. Mentioned on 4th December 2017. Onsaga ni gaigorerwa magigayo kwa kane cash bill echiringi chiribu M50 na bond echiringi chiribu emyeyemo kolende na ndobe ko biara na babisabo tuki isiko ya magache kigambere kya kisi na koirwa asegeta seni kibonya nyimbo gya kisi Central abwase naende arachikigorerwa mu machande yomonganere yabonga buno obwo ginko reporter ya Ensoko TV kurwa gaigasebo katikati wo mochobo songo e county ya Kisii ireterene Wycliffe Orenge. Mwana morikito Wycliffe Orenge mwanchu morigari atogoska bosia soroboti ndibune nchire yamo yokoirania okoboko na kubasira baria bari nokogania nikobone kiombe kemogeta riye serikali kya Nyasogota umubaso orero kyanyara ko bagi kubwaterana na abasibwa ase echera enene ya Kisii ase eriogosanga nabo igokobasira hase oko asokoba ogosiro kwebinto ao ibera chigutumeka asobogima bwabo kirari tukobuna gotumanya omorikito Pethuel Machini. Kiombekemo gitarigie serikali kya Nyasogota nigo mubasorero kyabatarira basibwa asejerene ya Kisii erigosanga na kubasira sokoba ogosirwa ko bintu ebiba gutumeka sobugima bwabo bwakirari tuko unencheremo yokoirania okoboko gocha sebalia batari kwenyara togasiki permission yokoleta chindagera togate uchindagera njiri gocha egento turarete ne bintu bigotumeka muna chisabuni chitissue na kende turarore kenteke na masabo twareta korwa se gurubu yaito na obokonyi ebintu bike byo gutumeka una chisabuni ne chitissue igo twairane ringa biyamono asenge nchiyo gutwaregani okwanekerekyo niko bakokeire mirimo yo gonchire chimbwa yabero yakorekana sabasibwabo asabange bagonchire chimbwa chinga kibakoigurura maiga yo gokoregesibo kyabo igatwago getigunga tigatoche igaiga asenge yega asingi yego korekana korwa se echera yaito igaiga abantu bakire igaiga batumanyete igabago chaiga linka bara abantu barabaya abande babaira barandi abande bare masonary carpenters ega asingiya Bwigo niko batabire kyombekyo nigakerwete asokuru sira sabantu bare no kugania wetera semibuka yabo asebarukoboria gocha sebyombe bingamunebyo kubwatesyo mokyo yo wogosira balia bare no kugania nigo nko basegeta ebyombe biri binde byonsi bireisiko tubwatirane gokonya abantu bona abayiga asengenjo na mbabwatu kugania okonge turuntu tunyako batuko bako nanyana niko baburire gosirwa asogwikira nimirimo ingabune yiga ase bamuburire mugabana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati komerana barabo eri gusanga cinchira cyoko bayikera abanke abo twetoro muraito simba tumwane ntulingani elimo nando montera ntu wacha korra bana ba minto bare maiga nabo sabara barabaya nabo twetwenga na intu tonyore simbo tumukwanira ngo tumukwana ngari twa mukwaneti atote nandi mubango kyabwate asomo gusita boigo ntonyore ti de oyo tenete lakini o deputy otwando rebia very professionally with a lot of hospitality and we will be continuing to come here akorengana no mukonyi wo mutenirwe kigamberekyo waningo Abraham nigo boigo ariganire bonsi bali no kugania kugosira asata bina chinsemecho nigo chabakonyira bange gonchoriria. Ningependa kuhimiza tu kama kuna vikundi vingine huko nje ambavyo vingependa kututembelea na kukumbuka kuwa hata wale ambao wamefungwa bado ni binadamu
na mwisho wa kifungo itabidi warudi huko kwa raia waendelee na kazi zao. Baada ya kifungo kuna marekebisho, kuna masomo, watu wanatoka kama ni mafundi, wahubiri, wanaweza kujenga nyumba. Tunaomba tu community huko nje iwapokee, iwakaribishe ili waweze kuachana na mambo ya uhalifu na wakuwe wananchi wazuri, wa contribute na wachangie sana katika uchumi wa taifa letu. Kuripoteria Ensoko TV kuroigasi kambere kenene gya Kisii, kaunti ya Kisii, Nchempethuel Machin. Toskabasi mwancho murigeria hegati yabagaka kurwase ebunge ya Burabu niko bono baragire bokongo haba MCA be county ya Nyamira asoko chakia humoroberi bukuria komurusia bisyo mu governor we county yomuske Amos Nyaribo asebasa birenga tigaba mutige akoreri tengoria bagokwana nabariki amangana ensemo ya Nyankono ime ward ya Mekenene bakuragwa na Evans Achoki niko bono baereirenga aba MCA banyarkoba bako ne kyoboso kwa sokorento muswado yo aseri entunde ya gatatu nonya nekero monogari we bunge yo muske Thaddeus Nyabaro hanya tukabaga kuraribu na segiteri go chia kobaro niko bono baro koboria ocha sabe MCA baikaranse na gusaba batige Nyaribo abisi bunenchiremo yo kwene kya magendron kwene kigware bunago tumanyo muri Kito Steven Nyariki. I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Nyaribo, the governor of Nyamira County, from office. Ekero ebunge ya Nyamira wetera umukarani Diukio Nyari barariria gochia gosangereria birengererio ichume yaiga igoro yo muswada bukumurusia umugabano Nyamira Amos Nyaribo wetere ebunge igo chinsemo ao tirache kuru ebirengererio ase sub county ya Burabu nigo barache gokorera ase hor ya Nyansiongo CDF ekere sub county ya Nyamira North barakorera bisio mu MCA wekerenyo Nyamira South barakora sama gacho ye bunge Masaba North barakora obisi yo mu MCA Ogesima ekero ase sub county ya Manga barakore Kemera service yo mu MCA igegati ya bagaka korwa Nyangono ase ward ya Mekenene bunge ya Burabu basabire ya MCA batige korusio mu governor Nyaribo eria koreri tengoria ekonyora ngeiri are gotebia bagusi baitu itongo no gayua mware ko irangora na gotware ko bugayua obai musie ba Nyamira mwaretire obosoku na ende mwaretire amangana atari amaya agocha gotokurira Nyamira mukareta impeachment entangani mukarete ya kabiri mwaretire ya gatatu obo maene bwa mangana igo mutegete tusamuri bando twasimegete mugondo egeko era tukuburugera togese mwamotemire kumutuguta timanyiti mboko ngukia bwate na imwe aba MCA tafadhali kamuranje mutagwanja mwire maguru make ekebindi yatabukire getabuke buya igo mukanye mugosere mwe mweseri round ende nani yali batigaro aba MCA ira mangana ya ngora nande takungainana nande takuangana komule yamo ono nonye n'umukikomenyete buo abana bachake obutirigo ryuka okubatebiti bari gwanja bono igoturuche ng'umucyo ituri kobogia bagukwana ekerekio nigo baragire bokongwa ba MCA asokoreta chisegi kirengaki egento kiagerire Nyamira yairandira amagendero magega Nyamira yatoiro ubwoba utagosoki umugabano itu yaswali ya tatu ekenege kone no yena mungwano itoyo usuka kujia ekero kia igoro mu speaker iga kwana bono segiterie ko be Nyamira kurugo munuoye wona ndega to kire to kuna na ende nkobeka bale kujikurusinyalibo nebikone sana batokorera amagenderero bono magenderero ki nonye n'abarimu bagosomia base gukora siasa isogosomia igo makorengereri ng'abana abumbaite buri nigo ekerekio baereirenga mugabana Nyaribo nigo konyora gorebira gitabyo korosia chipara egento bakweranga nyorega gochigoto mwanka emereme yo nigo erache koria amatuka abeira make
bono nchigotendo ochokorire asa gokorera niga chituragite chiatoreteire turaheta chi constituency chinde gwete bosi chi county chinde chituragite chi hamosi aretire. Stephen Nyariki Mbonde, Soko TV, Borabu, County ya Nyamira. Tuguskabusio mwancho murigaria maiga ye komite yotendrete ke wanda ye kahawa ya Kenyoro ke gotoka nsemo ya bunge ya Bonchari county ya Kisii konia hendemero ye ke wanda ikyo ensemo ya Gesonso na bego konia nyomba ya beyo gotoka somo chubo songo nigo bono batanyari tiko baba komanya baremi yutukoria rero nigo abaremi na batendria bachaurwa kuringoria igoro yengane yo bomerana aseke wanda ikyo na gwikirana serio gerimo ase bono bayatebire inyombe ya onetigwe enyare ko bage koiranigwa na bego bateba ndemero teyo egochia koni wa sensemu ya sebono baburire serikali enyare ko bakegwe sona nigati na kugayana engane yo asobwango buna gotumanya muri Pethuel Machini. Abaremi beke wanda gikawa ya Kenyoro egotoka ward ya Bugiakumu ebunge ya Bonchari county ya Kisii niko beso credit kuria rero asigikaro kia bende ime yeke wanda kikegotoka chinsemo cha Gesonso asoko emurungania igoro ya committee ya tenrete ke wanda kyo asoko ndemero yeke wanda kyo na boigo enyomba yabo egotoka imemo chobosongo abo asebataba manyetie Kenyoro Farmers Cooperative Society kubwatia mune bintu bya Kenyoro bya beire mishandled chinyomba ya oni go town obole mu bwao ni guchipisi ga igamuna totenenega no monto yo murule maega oiro bole mu bobwensi muna koti ya moiro ko kumatoke ondali abale minigo batebire gasobomo aba bachiete bagaiti koti ni galia bira barabukumanyanga koti ya irondali obole mu mboyo Bonchari na boli momboyo Kenyoro ondali agotacha balia aete chibesa genda babwatie bamwira ndi chibesa chiae obole mobo chisokoro chetu no chankorete kawa sokoro yana chose bomwega enamba yaye muna baba ararete nero no intu abanyene tokoretera chikaguga nero togotumia kori chibesa intu abanyene ntu arangire tukere binsere bigokorwa twaigure muna baisaranste bagakorobokora twaigure muna bakorete bakari chibesa twegure muna bakore chibese chigutumia kweyaga chemechi yabo otokobate bintu muna bale minto bwate mechando chibese kibali getienjera bakachinyora echine chiyabo lakini obole mubokoni gubwa Kenyoro mboyo gabokoni gwa amina okwana nabarikekerekyo maiga yogo karegikarekyo no robotindi nigo abaremi nabatiniri abo banyako bakwera nigo baganetye chibesa echichone tugwe enyombe yo nabigo endemere yo teligo chikoni wa kigima intwe ne komiti eri mwachorete ya oversight igo twachirega iga nabaremi kubwatiria oboremo bobweito nigo tokubwatiria sengenjo ntubwati ncherende tokonyora bese kurwa andonsi utatigo oboremi bono nakie kogera twachira egera tubwatirie serikali tubwatesie tonyore egera tochaka koira chikagu cheito to ekiara no nabagotire no bakonyora kurwa njira teyo otogoteba iga tochake ne former Germany ori orengo abutu atebire barusigu barangerani abantu bari executive kianda barangeri osozi barangeri omanyene chibesa bamuira neri chibesa chiaye intu muna abantu ba Kenyoro muna abantu ba Bonchari constituency ntori tiare gochigodai gwe bintu totamanyeti ntori tiare koni obore mobo nabwo abana baito ba mambia tubwata future na barobutoraga che institution iga ekonya abantu baito ba Bonchari ekonya abantu baito ba Kisii county niko mono baisokire na kuburia serikali wesona nigati na kugaya nengane ya sobwango eri manyare ko babakonyoro bwende mero yabo nande to gosabe serikali ekero ya iro mangana muna ya makongu bashugulika sobwango era bakonya balimi baito bagendera kolegasi. Kwa hivyo tunaomba serikali muone vile wakulima wanasikia bibaya, musije mkawache chambo likatendeka mukuje kusema mukujua. Tumesema katika ofisi za serikali Oversight Committee ambayo inaongozwa na chairman wetu Charles Rwanga, kila ofisi yoyote ametoa rambilambe za wakulima na shida ya wakulima. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali iungane na sisi hatuna vita na mtu. Serikali iungane na sisi ipate haki ya mkulima arudishiwe mali yake kwa njia inaofaa.
Ripotiria Ensoko TV kuroiga Gesonso ebunge ya Bonchari county ya Kisii nchini Kongoro kwa Pethuel Machin. Tokoska posio manchomo rigaria murwandiria hasekerwo ki wadi ya Nyamaiya wethera sekia magia chama cha kazi Muske Richard Munyancha nikobone sokire na kuraga bokongu hokukagirwa kwegati yabarwandiria senseme yoba bere bakogora ebibande usio bachorio boko boro bere gochakwane ki wachitari kemeronge bere na isano na ibere chomweri bomutinyo iga kaokwana hime yenseme yo nikobono Munyancha hanyaje ko bakago ichandra egekore kyo kyabamenyi kwanchira na konia chikura cyabo hase okwena na ebibande bichigotumeka se chinsemo chinde ya samareta ngo kona ne Richard Munyancha gwagira Nyasaye mbuya mono senge nyama tuko toroche na ndengo era kare urubono mpaka litiko election tubata matuko kianda twatale bya ndoraro aseye ndeons ingeri abantu mbaro boboire baganya gure ibande by'abantu twase toko ba strong warning nga kora kibande ky'omuntu tana no burayi bw'omuntu kwagora asenge njura Nyasaye okurwana ndabantu bamanyire ibintu twente ko bakorera ndabantu bachorira oburayi bo abachorira omurayi gene tukobaganyete erinde bajotipitisha omurayi bonemo bona ngeri ngote by'abanyamaya Nyasaye obaire engakeno nere mosoke mwechorira omurayi muntu tayo waje ko batena chora nyagete gose chora nyagete enengaki eno numwe kabanyene ase obongaini bwino no manyi bwino mogosoge totale sina saba mambia wachoro murayi ulia ora okoregasi unabona nyama ya tonto maitenga chindo chando etasba kunywa manji ne chimbechire chipara ne chimbechire birasi bye mbio igokonyoro omwana agotara kurunye bite tulubani mpaka gesieri omwana ochake sukuru eyere gasi ngo ngwasa abana bagotara chikiro mtachinyinge ochikolike service ya CD classes ya abantu bonsi nende yo osemeri ainaronda abatebye kera chinyaki chekire muntu abasiko bagosa tumaitengo etana bale chinyomba bakubule ibande beno tiawanja na koni obo uhuru yabo kera dazu ya democratic lighting nayo wendo chiwake kura okomweke bande igokobunire chinguru cyao cyose ko chiwake kibande na bali bagonya komyoka bunaho twagolere Munyanja ose Munyanja into support Munyanja nonde les na ndi ninje na mwete ko boli burayi na ndi muntu teyongone liburayi na ndabantu mbamaite nonde na ndi tegonya ko ba propaganda ete buna naho niri na support nyegete onya na support lyo muntu ngoja wasi support yo muntu je nonda series onya kwarole yakole mere njo support Munyanja chikambe jibeje serikali ne opposition mugonya komyoka Ikiombe getarigie serikali kia Light for the World bakubwatarana ne county ya Nyamira nikobono gya atwarire amaigerio yugo segeta basaya bamenyete no bari megati myaka 15 na bege 35 gwesokia eri basirwe ne chibesa irio chokwe banyara bako babakwegendereria na boigo gotiga gusabera ase chinchera bagukwanime yo moncho Nyamira nikobono batebire nga county ya Nyamira yoka nigere no mubaro bwa basaba bamenyete no bari ma chiribu 20 korengana no mubaro oenegetigo mwaka bwe chiribu bere na 19 higento bono basabirwe gosirwa esa moleta go weekly fotori Nyakundi setongu sigega Nyamira nguru asema ya miriri sigega Nyamira county lero toja se county Nyamira asenje okwana mangana ya oborema ase songo dotanga mana ya disability ningenchere ne singenche aiga se ya Kenya anene monongora tringa dogo to mambanya ko konyeka nitakire okonyeka na sego Light for the World ene shirika riodi na mone okonya abantu babwate michalo au ye ya chira Nyamira what the county government ya Nyamira but they work together when showing the person with disability bakonyekere ndo program au to once so makomunya once 2026 to 2027 jiko ngokonya abantu baito bate michando au yokorema ebe no barimo bwa kibongo barimo bwa physical na barimo bondo once ina yote abantu with especially abana bari myaka between 18 na 35 who are the youths yote meko encourage by enroll in this program I can answer from next year January in the bakonyeka with trust program. Currently abantu banyamira babato barima as per the census year 2019 bare abantu angechilwe marongevere asa marieta ne nguruku Christine Kerubo ngurwe wodi ya Kerenyo korwa organization ya radio lero ninde no moko twari Nyamira training ya inclusivity egange nene yo murobeli yoyo no koranga abasaye baro no bolema buchakire emyaka 15 mpaka emyaka
35 gusa 40 nkonyora bali obokonyi bwa kifedha injira bara bakwegendera liboka abanyene egera abantu baito barwe esobo sabereri abantu baito barwe esoko bakigurube esa abantu bande abantu baito yendo nabaini kalishingelinga umwana twarobolema especially ebe no mwana omunyaruka ebe no mumurabe no musaye digato sibuke ko twarobolema tali makwa abantu kireke bakirenga no makwa bosine gukora gerere digato nda abantu baito isiko bapime bamanyu there always a way abantu bakwa system yanga twakonyeka yende ketanga twakolire twaetiriri chiko ya Disability Act in County mononto chiko sensitize abantu baito ninki kera seri chikerio na kiri bolenda obosibole na mangana mange iboro ya abamenya tena obolema inakuwa vizuri. Ikiombe gya Kenya Progressive Nurses Association KPNA niko bono gyatwara kuumirana kumwaka se county ya Kisii hasensemo ya magacha ATC gukwana nabarari mu basorero Michael Nyongesa uyoro murai wikiombe kyo nyarako bakagwo esokya nagoteba buna nige kiombe kyo kirenega ngenene yogochia koenekia buna abanyagitari bonsi abateresa imensi ya Kenya nkonyora bare obomanyi boisaine erigochia kogendera kurobo koreri gochia se abananchi. We are an association, a professional body, and our main agenda in healthcare is to ensure that nurses provide quality of care. And for this to happen, is that nurses must gain skills and competencies to be able to perform at their maximum to serve our clientele and to serve our patients. Now, why we are here in this case is that we have an annual scientific conference. And the annual scientific conference talks about the future of nursing in relation to evolving education and evolving practice. Things have not remained constant. Things have become dynamic. New diseases, like recently we had COVID-19, they are coming on board. And so the training, the education nurses go through must be aligned to what is going on. So we have this discussion here. And number two, when there are changes in the healthcare in terms of diseases, in terms of conditions, then we must also change the tact on our practice. We must improve and have newer ways, looking at the horizon for us to be able to have relevant practice, quality practice, that will be able to meet the needs of our clients and the needs of our patients. So our discussion here in this conference is about the future of nursing in relation to evolving education and evolving practice. We have global scholars here in this conference. We have local scholars in this conference who wants to share to this conference the best practices that we have, the changes that we have based on research, what is working, what is not working. And this also informs our schools. That's the middle level and the higher institution of learning. Mokonyi bumurai bwense ya Kenya Kithure Kindiki niga gikeiro yokabero mokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua hase aburie habamenyi bense mo ya mbere not gutuguterare siasa chukubaga aba Kenya na bigo kwenekia kumwakira ekoko Leonard Mutende Chikura Chinga Kibono habamenyi bense meyo bagendete kuyarigania asabo cholyo boke bore mutwe unagotumanya muri kito Debora Kerubo. Omokonyi bw'omurai bwense Kithure Kindiki nigo agikeirio yokabiro omokonyi bw'omurai bwense Rigathi Gachagua asabulire abamenyi bense mo ya mbere North imeye county ya Kiambu gwakira Leonard Mutende Chikura Chinga Kibono abamenyi bense meyo bagendete kuyarigania asabo cholyo boke bore mutwe. Fire si fire. Ninoma si noma. Sasa wewe ndio nani? Haujafanya kitu chochote. Haujajenga classroom, haujajenga choo, haujajenga barabara, haujatuwekea maji, haujajenga kanisa. Saa hii unakuja unatuambia ati wewe kiongozi wa nani? Waende asiende. Waende wasiende. Na tumekuja hapa kwa unyenyekevu, kwa heshima, kuwaomba kura zenu kwa sababu
ya uchaguzi wa wiki ijayo. Omuseneta bwe county yo Alexander Mundigi nigaira chinga kichiaye kubulia amenyi benseme yo kubwaterana na Leonard Muthende uyo kubulia buraya sebono agikelio yo kabiro mokonyi bwe murai bwense Rigathi Gachagua. Sheria ya Kenya inasema ukimbichiwa miaka 10 unavaa ukae nyumbani, hata kiti ya cattle dip huwezi pata. Mnataka nimwambie ule kiti yule jamaa anavaa apate? Ile kiti anavaa apate kwa sababu sisi wote tuko mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Anavaa apate kiti ya kanisa kwa sababu hiyo sisi wote tutakuwa tunaenda mbinguni. Lakini ingine hawasani nayo. Leonard Muthende uyo kubulikira uko bujumbe imeyambere North nigoene klia bamenyi benseme yo guchia kubaletera magenderero. Mukishikilia leo Muthende achaguliwe, niende bunge, nitetee maendeleo, nisimame na viongozi wengine wanapenda amani, ndio Kenya yetu iende mbele kabisa. Deborah Kirubo, fire si fire, ninoma si noma, imbwekse. Ensoko TV. Mwanchomborigari ase enseme bunge yoyo nigo bono bomobori bo kwameria serikali bose United Opposition bakora musikeri Rigathi Gachagua na barabo basokire na kumwakira ekoko umurwandiria gwekero gwetera ase kiama ya DP Newton Kariuki asibasabira bamenyi gwesokia so bunge na kuenekia komochora indachikoba wakilisha ase bunge nene kuenekia nkonyora bara magendro. UDA imekufa haijakufa? Mutaizika siku gani? Mazishi ni alini ya UDA? Wangapi wanasema UDA imekufa? Huo mpango mko nao wa kuleta maaskari 5 kwa kila kituo cha kupigia kura, ati wamevaa maguo ya raia na watahadharisha. Kama wewe si mtu wa hapa Mbeere North, utaona cha mtakuni. Na nikiwa hapa Kageri nataka kurindishia Soprano, sababu nimeona Soprano jana hata pia amefika huku akitaka kutisha sisi. Wewe Soprano, wewe bwana, kabla utuambie maneno bwana, first of all tunataka uelewe hata pale huko you are on borrowed times my brother. Wewe Ruku, wewe, mimi nimesikia unaimba nyimbo za Karish kutoka ya kwanza mpaka ya mwisho. Hizo nyimbo ni za genius na tunahitaji akili kama hiyo bunge, kwa sababu hapo ndio kazi iko. Tareki 26 si vijana wa area iko wale wa kuchimba kaburi? Vijana mko kaburi, mtachimba tarehe ngapi? 20 ngapi? 26. Alafu asubuhi tunataka ikifika saa 2 saa 3 tumalizane na mazishi ya Uskabosio mwanchomo rigereria umurai bwense ya Kenya muske William Ruto nigo haroberie gochia gokwandira ense nabo igo kwera emiroberio ya magendro nabo igo oburai bwe serikali ya Kenya kwanza ya ikirandira segeka kyo mwaka oyomo asa magacho ye bunge ya Alhamisi igasara chikukwandira ababunge kurwase chi bunge chonsi ibere erienene amo neri ye Senate higa no kubwatakana no kurario gukwanyara ko bago kubwato kuwasenjira bene no monogario monne we bunge Mheshimiwa Moses Wetangula huyo barigandire abajumbe bonsi bachikwenekia gotegerera enkwana heyo yo murai bwense nabo igo nara chiko bagakorera aya serikali ye kirandira segeka kyo mwaka oyomo. Honorable members, our communication on the State of the Nation address to Parliament by His Excellency the President of the Republic. Honorable members, Standing Order 42.1 relating to messages from the President provides that the Speaker, and I quote, shall read to the House any message from the President delivered to the Speaker for communication to the House. In this regard, I wish to inform the House that I received a message from His Excellency the President conveying that he intends to deliver the 13th State of the Nation Address 2025 to Parliament pursuant to Article 132.1 of the Constitution on Thursday, 20th November 2025. Honorable members, Article 132.1b and c of the Constitution states, and I quote, the President shall address a special sitting of Parliament once every year and may address Parliament at any other time. C.
once every year, report in an address to the nation on all the measures taken and progress achieved in the realization of the national values referred to in Article 10 of the Constitution. 2, publish in the Gazette the details of the measures and progress under subparagraph 1. And 3, submit a report for debate to the National Assembly on the progress made in fulfilling the international obligations of the Republic. Honourable members, in accordance with the above provisions of the Constitution and Standing Order 22.2, I wish to notify all members that a special sitting of Parliament will take place on Thursday, 20th November 2025 at 2:30 p.m. in the National Assembly Main Chamber Parliament buildings. A notification of the special sitting has since been published in the Kenya Gazette, notice number 16519 of 12th November 2025, and indeed, as also notified by way of a newspaper notification published on 12th November 2025, for the information of members and the general public. I am aware that the offices of the clerks of the Houses of Parliament have commenced preparations for the day, and further logistical details will be communicated to members in due course. I thank you. MCA we wodi ya ibeno muske Steve Arika nikobona ruro kuboria gochiase abasae banyara ko baba gwesokia na korokia chitalanta chiabo hegere chinyara ko bachigo choko bakonya kwegendaria ase obugima bwabo muskarika nigarenge ko yakwana iga chingaki aikirana asegeti Kenya nturago imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii chingaki chego sori iyo kuria hoyo orache koimukia hobonyankongo bwega kombe kyo mujumbe Mheshimiwa Zair Janda asebone timu eyira che kubwensemo yabamura aso mupira bwamagoro nigerache konyora hobubui bwokoyegwa emilioni yemo hasensemo yabasubati barache kwebwera enusu million. Steve Arika mumsewe wodi ebenongo akira Mheshimiwa Zair Janda ngambyamano asikero mwaga konyora timu jito na kolente ke kombe nende bono name ndenga bake timu namba inye nere nechenyole sawadi nabaiga abana bakebalia balensi emyaka 16 lichi kulitanjerete wa kumupira igo muibo bekyagera umwana moketa go changanya na bali abanene yongo akangambyamona ekombe kene constituency lakini abantu baibeno konko basabana injirate iyo togo je twatengera kiba siko ngende siko akumupira mokong egerne ntutonyore kisawadi Mheshimiwa Zair Janda etigarase getikianya ntro abantu baibeno bapene emilioniteribaserenke ase nabagonyora ya promotion asa abantu baito abakimupira Todos cabos yo mancho mo regereria batioteria be timu ya Harambee Stars mbabwa tikibako kokera utkobarra se timu mupira bwenko ya Harambee Stars ya nyarko ba ke koegwa ege susure getindi kurwa se timu eria ya Senegal maiga yokoberekiwa eguni yechigori isano na isato asebosa segosorio bosani eyo yanekiwa omorogoba horero chigori eche timu eyo ya Senegal nigo chanyonsiwa no mogosori egiata Sadio Mane oyobeka chigori sato Nicholas Jackson oyobeka chigori bere Sheriff Ndiaye obeke gori ya mo Ibrahim Baye we mogosori we timu ya PSG obeke gori ya mo amo na Haji Diouf kurwa se club kerikia West
Rustam Obeka hegoria mo hegosori yo nigo yakorekana ime yense ya Turkey. Manchumo rigereria nara yo Daniel Umaga manyire kurwase ensemo ya kabere igetimu ya Harambee Stars ya enekeriwe egesusure kino twikira omwerio wemesa ya mayakuru ensoko chinsa isato kidagika emerongenene ya mochia utokire ngugusabira onyara kuba kugutwara obutukobya nabo igo hogendre kwegokia niberuberio hegendrete asembeo ye Soko TV buna na chika okomanya na ikaransi siribaga eria ya Frida Kirubo oyo oyego kirisana ubugire buna omutimoko toriko era korenderi tukoria anke omwancho morigeria ne Jumatano ntochiko irandira hemesa ya mayakuru ensoko ensa eyamo nabo igo ensa media bwanchete yeringana rieke moya wikachinga ke chinya sai ka wancha sebono twaro tukobya korokwa Clinton Ndigi Brian Achaka director Zaki Kenya Toldi nabo igo Joshua Nyauma nabo banko nyakwene kyamalo gine chibicha ngo chara senchire ringia